بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял, хӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал, яцал. Аллагьас нилъеда тӀаде бачӀаралъун бугеб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда жаниб гьавураб моцӀ баракат бугеб букӀаги, баркула нужеда гьаб моцӀги. Аллагьас баракат-рахӀмат лъун бачӀараб батаги. Гьаб моцӀалъул хӀурмат-адаб цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги. Дов Абу Лагьаб, Къуръаналда цӀар рехсарав, цинги жужахӀалъул агьлулъун вугев Абу Лагьаби гӀазаб бигьа гьабулила кинабниги итни къоялъ. Щай абунани, дов вохун вукӀиналъ, дос рохел загьир гьабиялъ, жиндир вацасул вас, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавунин абун рохел бицараб мехалъ, дос рохел загьир гьабиялъ. КигӀан жужахӀалъул агьлулъун вукӀаниги, таббат жиндир хӀакълъи рещтӀарав жужахӀалъул агьлуялъул чи вукӀаниги, досие цинги гӀазаб бигьа гьабулила щибаб итни къоялъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьавураб къоялъ. Цинги гьедигӀан пайда цӀикӀкӀараб жо буго, гӀаламалъе рахӀматлъун витӀарав авараг гьавиялалъун рохел нилъеца загьир гьаби. РачӀа нилъецаги загьир гьабизин, рокъо-рокъоб мавлидал гьаризин, цинги щибаб хӀалтӀулеб бакӀаздаги гьаризин, щибаб росабатги гьаризин, районаздаги гьаризин. Аллагьас баракат бугеб букӀаги, рохалида тайги, хабарал лъикӀал рагӀайги, рагӀарабго михьараб хӀехьезе Аллагьас сабру кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.